O ma Lugoni, ar tor hi oye? Ayo, te naji naji gan gei gei beror. Te hi oye de? Harbacche gorot ekkan icche temmang agede de. Te hi temmang agede? Sidu gele hobor pebe goi. O. Ano jebe? A hobor pele na jidu. Oye, oye, jugule jala oye ja. Accha, oye, thik age. Bekkunore ju, ju. Ei, bojo, bojo, bojo. Oi, undi ja, undi ja. Te bekkune lobani ikku no oye de. Ano ador loi loi thago. Ta doctor-e, temmangan phang golle gom noi ni? Oi, Harbacche da. Te ma bon lok, icche temmangan olode sigon gurone hene jadi di dangor obak. Tara hiyeni hene nitto dol thebo. Mada gudde hene tarar doro obo. Ei se podano ami hoda hobonge de. Te bej sini ekka aro dole dale hoi di de na. Sigon guronor boyos amakke judi bor hom oi, sale amattun mone gora puribo de tara hiyanot pire age. Te doctor ibe, hoyekkun guro dega jai di tara boyossano makke, tara hiyan bari pokta. Dumuri dumuri gorle honi jicche on. Te siyen taratte gom na bojong? Siyen taratte gom noi. Ikko sigon guro boyossano makke judi sigon oi, dangor oi, hananiyo siri tarare barede puribo, ar homide puribo. 6 mas onar porottun durinei sigon gurobore ma bugor dudor loge loge nana babotte hana haba puribo. Se loge arekkan jinis hamakkai gora puribo. Siyen olode gurogunore haibar lokke ma babottun, ama bekkunottun guroboloi puji hajiye gunji bunji guri mat bul gora puribo. Sekke tar mada gudde doro obo. A dol dol jinissani sigi paribo. Doctor-e edokko song je hodani holo, omohodo dol hoda, amar hamot lagibo siyeni bekkunor. Doctor-e to hodani suninei amar bari gom olo. Te aro hi hi age siyeni bekkani ekka dole dale bangi hoi de. Harbacche da hodan do bekkune sunila. Ikkudun durinei sigon gurogunor gaoli gom thebatte, mada gotte doro oide, a bol barede babotte hanani amattun bekkunottun sini lo puribo. Te bej sini ekkena dole hoi di de na. Era mach, sitgile, boda, dawa pani a hojidi haba puribo. Aro sigon sorar ija mach, samuk, hangara, iyeniyo tarare bej bej guri haba puribo. Arekkan hoda, sigon gurogunor mada gudde doro obatte, lega pora paribatte, bek hanani loge nun haba puribo. Je hanani ami hebong, siyeni saun do dole dale do puribo attani de. A hanani dagi dagi tho puribo. Te je paniyani ami hei, se paniyani dol pani o puribo. Te ami sittun pire dire nittun dole dale rokka hebong. Oi, oi, doctor-e, amattun bari gom lager. Doctor-e jeni holo sini bekkani bujjo do tumi, o? Bujjong, bujjong. Ei sini bekkani hamakkai jeni jeni holo pala puribo je amattun. Paribong, paribong. Ebarottun duri security thebar seretta guribonge aidi. Doctor-e, ar thum guribonge noni? Ei da, thum guri paribong. Thum guribar agedi arekkan hoda agede mor. Hona? Ma lok, bon lok. Icche tomare je hodani sunelung, je hodani holung, hamakkai guri monot rageyo. Icche temmanganot jara ei nw paron, tarare tumi iyen suneba, tarare jen pale paron para. Ta pire dinei o nw pare para, ami sini bekkani pale nw paribo? Paribong pare? Bekkune bujila do?